L'artiste. Atiba. Ɔ ti sɛ? Ɔ ti sɛ, ɔ ti yasua. Ɔ ti kwa. Ɔ ti kwa, yɔli. Mba, janfa bien en 35 ans. E kwa se. Affaire wo no hein. E se, mo Côte d'Ivoire ngwa jina ke rike. Ah, ɔ ti sɛ, ɔ ti kwa. Mi ngo la joie, ɔ di awo la joie. Nfi ke nfi clip kun yele. Clip. Bon. Et il y a bien pour tout jouer. Il clip et les yembo. On appelle ça sous l'eau. Les yembo là quoi clip non. On y joue ngam oh non non non. Alma c'est un que quand tu joues au la lunette. Ah bon? Je te parle de quelque chose. Alma c'est un comment que jouer ça quand on la lunette. Yembo là. Yembo là la lunette. Ouais, là il y a clip non. Ah mais c'était joli hein. Ali, ça va un peu chez toi? Ouais, ça va. On m'a si bon allez. Depuis on dit afuɛ kun avion kun ne kun de ŋwɛ. Kun avion sa de.